Բարեւ։ Մեր հայերէնի ուսուցչուհին, երբ որ դասարան գար, առաջին բառը այսպէս կ'ըսէր. «Բարի լոյս, պզտիկներ»։ Մենք ալ ոտքի կ'ելլէինք շուտ մը, «Բարի լոյս, օրիորդ, նստեցէք», կ'ըսէր։ Յետոյ կ'ըսէր. «Ո՞վ այսօր դասը սորված չէ»։ «Սորված ենք, օրիորդ», ամէնքս միաբերան։ «Լաւ», կ'ըսէր, «գիրքերը բացէք»։ Կը սկսէր։ Խառն անուններ կը հարցնէր, այդ անունները ոտքի պիտի ելլէր։ «Սորվա՞ծ ես դասը»։ «Այո, օրիորդ, սորված եմ»։ «Ուրեմն կարդա»։ Կը սկսէր կարդալ։ Հազիւ երկու տող մը կարդար, ուրիշ մը անունը կու տար, շարունակէ։ Նոյն տեղէն պէտք է շարունակէր։ Եթէ հետեւած էր դասին, կրնար շարունակել, բայց եթէ հետեւած չէ, խելքը ուրիշ տեղ էր, հարկաւ թէ չէր կրնար։ Ուրիշ մէկուն կ'ըսէր. «Կարդա», կը կեցնէր շուտ մը, կ'ըսէր. «Բացատրէ ինչ որ հասկցար»։ Կը կենար, որովհետեւ միայն կարդացած էր, հասկցած չէր, այլեւ թութակի պէս աղուոր մը կարդաց։ Ուսուցչուհին կ'ըսէր. «Ի՞նչ ըսիր»։ Կը կենար։ «Օրիորդ, ես լաւ չի սորվեցայ, որովհետեւ մամաս հիւանդ էր, պապաս հիւանդ էր»։ Պատճառաբանութիւն, ի՞նչ ըսել է, կարդացիր, բայց չի հասկցար, ուրեմն լուրջօրէն չի նայեցար քու դասիդ։ Անդիէն ուրիշ մէկը կ'ելլէր եւ անոր նոյնպէս ուրիշ սխալ մը, ուրիշ յանդիմանութիւն մը, ան որ չգիտնար, ծոյլ անունը կը տրուէր անոր, որովհետեւ կարդացած էր, բայց հասկցած չէր։ Հասկնալը ամէն մարդու տրուած չէ։ Շատերը, ըսենք, որ թերթ կը կարդան, կամ գիրք մը, կամ որեւէ մէկ բան մը։ Կրնայ ըլլալ այդ թերթին չորս էջն ալ կարդացած է, այլեւ աչքէ անցուցած է։ Սակայն ըմբռնած չէ, հասկցած չէ։ Հասկնալը ուրիշ ձիրք մըն է, կը հասկնայ կարդացածը։ Մարդիկ կան, կը կարդան, շատ լաւ կը կարդան, էջերով կը կարդան, բայց չեն հասկնար։ Անոր մէջէն մէկ բառը կը հասկնան, ան ալ իրենց ուղեղին մէջը կը դնեն, իրենց հաշուին եկածին պէս ուրիշներուն կը խօսին, խօսելու սիրոյն կը խօսին։ Այդ տեսակ մարդիկը ասոնք են, որովհետեւ կը կարդան, սակայն իրենց հաշուին եկածին պէս դիմացինին կը մեկնաբանեն։ Իրենց պէսերն ալ, որ կարդալը չեն գիտեր, սորվիլը չեն գիտեր, մտիկ ընելը չեն գիտեր, կը կարծեն, որ իրականութիւնը աս է։ Աստուած խելք տուեր է, Աստուած գիրք, գրականութիւն տուեր է։ Կարդալը աղուոր բան մըն է, բայց հասկնալով կարդալ, մտիկ ընել, լաւ մտիկ ընել։ Երբեմն մարդիկ կան, կը խօսին, բայց մտիկ ընելը չեն գիտեր։ Լաւ մտիկ պէտք է ընես, լաւ պէտք է խօսիս, որպէսզի արտայայտութիւնը շիտակ ըլլայ որեւէ մէկ պարագային, որեւէ մէկ ատեն, որեւէ մէկ ելոյթի մէջ նստած ըլլալու ըլլաս նէ։ Նկարահանումը շիտակ պէտք է ընես, ոչ թէ հաշուիդ եկածին պէս բառը կ'առնես կամ կը տեսնես անձը, խելքիդ։